Ehururu ya Uganda Cranes Cabo ekatandika omu kwezi kwa 11 omwaka gw'enkumi ibiri abiri n'ebiri okuhitsya omu kwa 12 2022 n'ekigyendererwa ky'okurundaana sente kuhwera Uganda Cranes omu kweteekateekyera empaka za World Cup omwaka gw'enkumi ibiri abiri na mukaaga. Barikugambira aha mukoro ogwaba ahari FUFA Mengo, aba Nile Special baahamya ku shiringi miriyoni bibiri makumi ziriho kandi bakazirundaana omu wiiki ina omu bwire bwa World Cup y'enkumi ibiri abiri n'ebiri. N'obu sente ezi zaabaire ziri ez'okweteekateekyera World Cup y'enkumi ibiri abiri na mukaaga, kwonka hati baagira ngu nibagyenda kuzikozesa omu kuhunduuza ekishaayi kya FUFA Technical Centre reero Uganda Cranes ekatendekyerwayo gye n'okubangura ba kooki aheeru y'eihanga. FUFA hamwe na n'aba siponsa baraganisa kuronda sente ezindi reero abanyamizaano bashareho oku barazikozese omu kuhwera tiimu ya Uganda Cranes. Yeah, the, of course as FUFA we are excited that the public and stakeholders through the Nile Special campaign of Cranes Cabo, 450 million Uganda shillings has been already raised and it is now up to vote for the public to see which areas can be sponsored or funded in to make sure that the game of football comes in. Of course, as FUFA, three areas have been identified. First, the country is still in dire need of infrastructure, the playing fields, the technical centers, areas where we can really manufacture football. World Cup y'enkumi ibiri abiri na mukaaga neeza kutebekanisibwa omu mahanga ashatu, America, Canada hamwe na Mexico.